أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وإخلاصا وعملا مبرورا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьгъа болсун макътавлар, Аллагьу Таала бизге имканлыкъ берген саялы илму мажлислер этмеге. Аллагьу Таалагъа болсун макътавлар, Аллагьу Таала бизге уллу алимлени китапларын сакълагъан саялы. Аллагьу Таала бу охулагъан дарслар булан биринчилей оьзюме пайдаланма тавфикъ берсин, сонг сизге баригизге де, я Аллагь. Охулагъан затгъа гёре амал этип яшама Аллагьу Таала барибизге тавфикъ берсин. Биз Абу Шужаъ китапны охуй туруп, фикъгь илмудан, шариат илмудан етишгенбиз. فصل في الغصب. Олай бёлюк оьзюне айтылынажакъ гъасбуну гьакъындан. Гъасбу деп не затгъа айта? Гъасбу, башгъа сёзлер булан, урламакъ. Башгъа адамны малын оьзюне алмакъ. Башгъа адамны малын оьзюне алмакъ. Бу дарсда биз сёйлемежекбиз урлагъан адамгъа не этегенни, урлагъангъа не гюнагь болагъанны сёйлемежекбиз. Шу урлангъан зат булан байлавлу гьукмуланы сёйлежекбиз. Гьали бирев бир затны урлады, гьали шу урлагъан затын нечик тёлемеге тарыкъ, шу затны гьакъындан. ومن غصب مالا لأحد, ким бир адамны малын урласа, لزمه رده, шу адамгъа борч бола шу урлагъан затын къайтармагъа. Борч бола. Шо сен биревню бир затын алып, шо зат сенде тургъан чагъы заман сагъа гюнагь болуп тура. Шо оьзю, шо затны къайтармагъа да борч бола сагъа. وأرش نقصه. Сен шо бир зат урлагъансан, шо затны багьасындан нечакъы кемисе, шо кемиген затны багьасын да бермеге тарыкъсан. Мисал учун, сен биревню машинин урлагъансан, шо машинни къайтармагъа да борчлусан. Сен шо машинни нечакъы гьайдап, бир затын кемитгенсен, этгенсен, багьасы тюшген буса, шо машинни шо тюшген багьасын да бермеге тарыкъсан. Сен урлагъан саялы тюшген багьаны бермеге тарыкъсан. وأجرة مثله. Сен шо машинни урлап, шо машин сенде нечакъы заман тургъан, шо машинни, мисал учун, сен урламайлы арендагъа алгъан болгъан бусанг, аренда нечакъы акъча бермеге герек эдинг? Шо сенде тургъан чагъы заман, шо урлангъан затны къайтарагъанда, шо аренда алгъандан акъчасын да тёлемеге тарыкъсан. فإن تلف, эгер урлангъан зат бузулуп къалса, ضمنه بمثله, шо бузулгъан затны мислюсю бар буса, мислю деп айта, точно шо башгъа зат бар буса, мисал учун, сен бир йылдагъы машинни урлайсан, шо сен урлагъан машин бузулуп къала. Шо йылдагъы, шо тюсдеги, шо гьалдагъы машинни къайтарып берме тарыкъсан шо адамгъа. إن كان له مثل, эгер шогъар ошашлысы бар буса. أو بقيمته إن لم يكن له مثل. Эгер шону мисалы ёкъ буса, ошашлысы ёкъ буса, сен не этесен? Шо затны багьасын бересен. Багьасын бересен, шо урлангъан затны сен бузсанг. Багьасын бере, нечик бере? أكثر ما كانت من يوم الغصب إلى يوم التلف. Сен машинни урлап, мисал учун, бу, мисал учун, 20-нчы йылда урлангъан машин къайтара 24-нчю йылда. Шу 4 йылны ичинде шо машинни лап да багьалы, не багьасы болгъан шону, лап да багьалы заманы, шо заманына багьасын берме тарыкъсан шону. Лап да багьалы не, къачан болгъан буса, не багьа болгъан буса, шону бермеге тарыкъсан. Урлангъан гюнню багьасын да бермейсен, къайтарагъан гюнню багьасын да бермейсен. Шо урланып къайтаргъанча арада не багьа болгъан буса, лап да багьалы, шону бермеге тарыкъсан шо арада. Шу, гьали урламакъны гьакъындан шу къысгъача шулай. Адам бир затны урлап, сонг гьёкюнюп, ман муну урлагъанман деп къайтарып къойса болмай, шунда айтылгъан бар гьукмуланы тамам этмеге тарыкъ. Бираз кемиген буса, яда башгъа бир зат болгъан, шону барин тёлемеге тарыкъ шо адам. Гьали урлагъан адамгъа не бола, не эте, къачан къолун гесе, къачан къолун гесмей, къачан тазир бере, о затланы гьакъындан башгъа ерде сёйлене. Шу китапда башгъа ерде болмагъа герек, Аллагь буюрса. فصل في الشفعة. Гьали биз охуйбуз шуфаат деп айтагъан затны бёлюгюн. Шуфаат деп не затгъа айта? Гьали бизин сёзлер булан, башгъа сёзлер булан англатса, мен ва мени ювугъум Агьмат, мисал учун, экибиз де акъча ташлап алабыз бир уьйню, яда буса бир авлакъны. Экибиз де 30 минг манатлыкъ затны, о бере 15 минг манат, мен беремен 15 минг манат, бирче алабыз бир затны. Сонг мени ювугъум Агьмат оьзюню пайын сата башгъа адамгъа. Мени ихтиярым бар, шо адамгъа гьали нечакъы сата, 15-ге сата буса, шо адамгъа 15 минг манат беремен, бар, бу ер меники деп айтып къойма ихтиярым бар. О адам рази буса, тюгюл буса да, шо затгъа шуфаат деп айта. Гьали шону гьакъындан сёйлежекбиз. Къачан мен шолай этип боламан, не затларда шону этип боламан ва нечик этмеге тарыкъ. والشفعة واجبة بالخلطة. Шуфаат борч бола, ай, этмеге ярайгъан бола, بالخلطة, ортакъ мал болмакъ булан, دون الجوار, хоншулар болмай. Мисал учун, мени де бар бу ерде бавум, мени хоншум баву магъа тийип тура. Шо хоншум сатса оьзюню бавун, я, мени авлагъыма тийип тура, ма, мен сагъа акъчаны беремен, меники бу деп айтма ихтияры ёкъ. О хоншунг сюйсе сагъа сата, сюйсе башгъа адамгъа сата. Ва шуфаат бола فيما ينقسم دون ما لا ينقسم. Бёлюнеген затларда, бёлюнмейген затларда шуфаат болмай. Мисал учун, биз акъча ташлап тюзгенбиз бир гиччи, бир будка деп айтайыкъ. Бир тюкен болсун гиччи. Оьзюн бёлюп болмайгъан. Оьзюн эки бёлсенг, эки де я маънасыз болуп къала, бир гиччи зат. Шо затда шуфаат болмай. Шуфаат деген зат, шо адам оьзюню пайын алып болмай. وفي كل ما لا ينقل من الأرض, ва гьар затда оьзюн тербетип болмайгъан затлардан ерден. كالعقار, мисал учун, недвижимость, уьйлер, وغيره, башгъа затларда, терек болсун о, яда башгъа бир оьзен болсун, башгъа бир зат болсун, шолар да гире шунда, бёлюп болагъан затлар ва тербемейген затлар еринден. بالثمن الذي وقع عليه البيع. О шуфаат этип бола шо багьа булан, не багьагъа сатгъан буса. Мисал учун, гьали шу мисалда 15 минг манатгъа сатгъан буса шо адам оьзюню пайын, мен шо адамгъа 15 минг манат, алгъан адамгъа беремен 15 минг манат, айтаман, шуну мен шуфаат этемен деп. Ай, оьзюмню шу ортакъ малымны гьакъын кютемен, гьали сагъа акъчасын беремен, шу меники деп. Ва бу иш болмагъа тарыкъ على الفور, билгендокъ, сразу болмагъа тарыкъ. Гьали булай бир мисал гелтирейик. Мен акъча ташлап бирев булан аламан уллу авлакъны. Мисал учун, алабыз 2 гектар авлакъ. 1 гектарны акъчасын мен беремен, бирев гектарны акъчасын бирев башгъа адам бере, Агьмат бере, мисал учун. Сонг мен оьзюм ерим сатаман Мугьамматгъа. Мугьаммат акъча да берип менден, магъа, ала ону. Агьмат биле мен ерни сатгъанны, Агьмат гёрюп де тура ону, Агьмат бир зат да айтма да айтмай огъар. Арадан гете, бир гюн гете, эки гюн гете, уьч гюн гете, имканлыгъы да барды, айтмагъа бир пердев де, бир зат да ёкъ эди. Шо адам бир-эки гюн гетген заманда барып айтса, мана сагъа акъча, бу ер меники деп о адамгъа. О заман саналмай. Неге тюгюл де бу артгъа салгъан. Артгъа салмайлы барып айтмагъа тарыкъ. Сатгъанны билген заманда нече заман тарыкъ шо адамгъа акъча да алып барып шо адамгъа айтмагъа. Шонча заман бериле шогъар. Эгер шо артгъа салса, бир гюн болсун, сюйсе, бир башгъа заман болсун, оьзюне гьажатлы ёкъ, узрусу ёкъ замангъа артгъа салсын, шо адам шо ерни алып болмай, ортакъ мал болгъан буса да. فإن أخرها مع القدرة, эгер шону артгъа салса, къудраты бар тура туруп, шонда бармагъа имканлыгъы бар тура туруп, بطلت, шу шуфаат деп айтагъан гьакъы шу адамны бузула. Гьали мисал гелтире. وإذا تزوج امرأة على شقص. Бир адам къатын алса ва шо къатынгъа гебин гьакъ этип берсе оьзюню ортакъ малындагъы пайын, أخذه الشفيع, бирев шону шафии, ёлдашы, нете, шо ерни алма ихтияры бар, بمهر المثل, шо къатынгъа шону йимиклеге нече гебин гьакъ бериле, шону берме де берип. Шо мисалгъа къайтайыкъ. 2 гектар ерни аламан мен де, Агьмат да. Агьмат къатын ала, къатын аланы гебин гьакъ этип, шо 1 гектар ерин бере. 1 гектар ерин бере. Шо 1 гектар ерни мен оьзюме аламан, шуфаат гьакъ булан. Мен айтаман, бу ерни биз ортакъмы алдыкъ? Шу ер мени гьакъым бек шугъар сенден эсе. Муна сагъа сени йимик къатынгишиге нечакъы гебин гьакъ тийишли бермеге деп. Шу къатынгиши айта, шунча, шунча берген мени эгечлериме, къызардашларыма, шону акъчаны берме де берип, шогъар шо ерни алма ихтиярым бар мени шуфаат гьакъ булан. وإن كان الشفعاء جماعة, эгер шуфаат гьакъны есилери жамаат болса, мисал учун, биз бир ерни алгъанбыз уьчев. Уьчев болгъан заман не этме тарыкъ гьали? استحقوها على قدر الأملاك, бу адамланы гьарисини гьакълары бар, оьзюню нечакъы мюлкю бар буса. Бугъар мисал гелтире муна Ибну Къасим ал-Гъаззи оьзюню «Фатгьул Къарибул Мужиб» деген китапда гелтире. Гьали шу мисалны охуйбуз. Уьчев бар бир затны есиси. Бир адам яртысын алгъан, бир адам уьч пайындан бир пайын берген, бир адам алты пайдан бир пайын берген есилери. Гьали алайыкъ, бир авлакъ бар, авлакъны пайлайбыз алтыгъа. Алтыдан уьч пайын бирев берген, эки пайын бирев берген, бир пайын бирев берген. Гьали яртысы бар адам сата, уьч пайы бар адам сата оьзюнюкин. Гьали бу эки адам нечик пайламагъа тарыкъ? Акъча бере озокъда сатгъан адамгъа. Сатып ала ону бирев, бу экев барып бу адамгъа акъча бере. И гьариси оьзлер алгъан чагъы къадаргъа акъчасын бере, и шо ерни есиси де бола. Нечик эте гьали? Бирисини алты пай барды общем. Бириси уьч пайдан экини бергени, бириси алты пайдан бирини бергени. Гьариси бу алажакъ уьч пайдан бирини, биревсю алажакъ уьч пайдан экини. Гьариси общий малдан нече пайы барды, шо пайлагъа гёре гьариси шундан шуфаат гьакъларын алажакъ. Гьали шу затланы, гьакъланы билмеген адамлар, бу ер меники де, о ман бирче алгъанда булай сёйлешген эдик, олай сёйлешген эдик деп, олай затлар къаралмай, эгер шу затлагъа гёре юрютмесе. Мисал учун, мен барып биревню ортакъ, эки адам бар, Агьмат да, Мугьаммат да бар. Экеви де бир болуп, акъча ташлап алгъанлар бир авлакъны. Мен барып Мугьамматгъа айтаман: «Мугьаммат, сат магъа оьзюнгню пайынгны, мен сагъа мунча акъча беремен». О магъа сата. Агьмат гелип магъа, мени булан сёйлемели, айта: «Муна шо ерни акъчасы, шо ер меники», — деп. «Сеники тюгюл, магъа сатгъан», — деп айтма ихтиярым ёкъ мени. Неге тюгюл эсе, олар бирче скинуться этип алгъан о ерни. Бу сатгъан заманда о адам бек тийишли бола ону алмакъ учун. Шариат шону шуфаат этген. Шо магъа гелтирип, мен бергенче акъчаны берсе, шону артгъа да салмаса, мени шогъар бир зат айтма ихтиярым ёкъ шариатгъа гёре. Шогъар айта шуфаат деп. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.